Регионти чи лайӑх ӗне сӑвакан «Рассвет» пӗрлӗхре вӑй хуракан Петр Зверев. Ҫак чыса хастар ӗҫчен республика конкурсӗнче ҫӗнсе илчӗ. Чӑваш Енри машинӑпа ӗне сӑвакан операторсен тупӑшӑвӗ Трак Ен тӑрӑхӗнчи Яманак ялӗнче Красное Сормово хуҫалӑхра иртрӗ. Унта республикӑри ял хуҫалӑх предприятийӗсенче вӑй хуракан 20 ҫын хутшӑнчӗ. Хӗрӗхмӗш хут иртекен ӑмӑртӑва ял хуҫалӑх отраслӗсенче ӗҫлекен професси ӑсталӑхне ӳстерес, чи лайӑххисене тупса палӑртас тӗллевпе ирттереҫҫӗ. Пӗр вырӑнта никам та тӑмасть, ӗлӗкхи пек алӑпа сумасть. Халь пӗтӗмпе ҫӗнӗ технологисем, ҫӗнӗ манерлисем. Кам панче карусель, кам панче параллель, кам панче мӗнле майлӑ ӗне сӑваҫҫӗ, ҫав тӗллевсене пӑхса пӗр-пӗринпе ылмашӑнса, опытсемпе ылмашӑнса ҫакӑнта конкурс ирттеретпӗр пӗр паян. Жюри тупӑшакансен теори пӗлӗвне те, ӗҫри пултарулӑхне те хакларӗ. Конкурсра хутшӑнакансем тест евӗрлӗ ыйтусем ҫине хуравларӗҫ. Хыҫҫӑн практика тапхӑрӗнче сумалли аппарата салатса пухрӗҫ, ӗнене сума хатӗрлерӗҫ. Паллах, ҫаксем пурте вӑхӑтпа. Хам ялта пурӑннӑ пирки, килте выльӑхсем тытнӑ пирки пирӗн ачаран ашшӗ-амӑшӗ вот ҫавна ҫакна ӗне сӑвассине суйласа илнӗ. И сӗте юратнӑ пирки тӗрӗссипе каласан выльӑха юратмасӑр выльӑх патне пыма йывӑртарах. Конкурс кӑтартӑвӗсем тӑрӑх, ӗнесене машинӑпа сӑвакан чи лайӑх маҫтӑр ята тивӗҫнӗ Петр Зверев республика чысне Раҫҫейри ӑмӑрту тапхӑрӗнче августӑн 16-19-мӗшӗсенче Чулхула облаҫӗнче хӳтӗлӗ. Ӗне сӑвас конкурса эп виҫҫӗмӗш раз хутшӑнап. Паянхи конкурса чӑнах та маншӑн йывӑрри нимех те пулмарӗ. Мӗншӗн тесен кашни кулленхи кун тӑвакан ӗҫ. Ну, ҫӑмӑлли маншӑн, конечно, аппарат сӳтсе пуҫтарасси пулчӗ. Хамран ун пекки кӗтмен. Ӗҫлеме ҫӑмӑлрах мар, йывӑр ӗҫлеме. Ирех тӑмалла. Кашни кун, кашни кун пӗр ӗҫ тумалла. Ӗҫлесен, вӗренсен, тӑрӑшсан ҫитӗнӳ пулать. Эрне кӑларӑм валли Красноармейски тӑрӑхӗнчен Мария Шагарова, Петр Ильин, Борис Андреев.